COVID itu kan sangat bervariasi. Masing-masing individu nggak bisa disamaratakan. Oh, kalau COVID itu pasti demam, kalau COVID pasti batuk gitu, tidak ya. Nah, kemarin pada saat ini adalah pengalaman yang betul-betul saya terapkan dengan teknik batuk efektif ini dan bisa mengeluarkan sputum atau dahak itu dengan bagus. Artinya betul-betul ada hasilnya. Kemudian saya amati, ternyata sputumnya tidak, sputum atau sekretnya itu tidak seperti sputum orang-orang biasa mungkin ya, karena kan di sini kan kasusnya COVID gitu ya. Jadi kalau Anda bayangkan tepung tapioka, tahu ya? Tahu. Atau tepung kanji, tahu. Terus dikasih air, terus kayak dibikin bubur, kayak lem ya. Jadi kemarin itu yang pengalaman saya pribadi, sputumnya seperti itu, bisa dibayangkan. Jadi seperti lem yang ada di dalam, di saluran pernafasan. Kenapa dengan insiden COVID ini banyak yang meninggal? Salah satunya kalau orang awam tidak menggunakan teknik batuk efektif dengan benar, pasti akan terjadi obstruksi. Obstruksi itu sumbatan. Sumbatannya karena sekret tadi, dia tidak bisa keluar. Nah, kalau kita yang tahu tekniknya, dengan menggunakan kemudian dibatukkan, insya Allah bisa. Tapi kalau orang umum yang tidak tahu bagaimana tekniknya, yang terjadi adalah sesak nafas. Pasti. Kenapa angka kejadian COVID itu meningkat? Ternyata gejalanya salah satunya adalah sesak nafas. Ya, alhamdulillah saya tidak ada sesak nafas. Jadi demam 3 hari, kemudian baru muncul batuk. Setelah itu batuknya luar biasa, jadi sampai saya observasi begitu dahaknya keluar itu sampai tak kunyuk pakai lidi ya. Jadi betul-betul kayak itu tadi bubur tepung kanji gitu. Jadi bisa dibayangkan betapa susahnya untuk mengeluarkan. Nah, itu salah satu teknik yang nanti akan kita lakukan ya, supaya kita bisa membantu terutama pasien yang mengalami gangguan sistem pernafasan. Kemudian alat yang kita gunakan, kalau untuk teknik nafas dalamnya sebenarnya tidak pakai alat ya, tapi kalau untuk batuk efektifnya kita perlu. Jadi nanti setelah kita lakukan teknik nafas dalam, kemudian minum batuk efektif, pasien dianjurkan untuk minum air hangat terlebih dahulu. Supaya apa? Supaya tujuannya yang pertama bisa membantu untuk mengencerkan dahaknya ya. Artinya kalau dengan media yang hangat itu biasanya akan membuat sekret itu atau sputum itu menjadi melunak, jadi tidak kental banget gitu ya. Kemudian ini tempatnya, ini sputum potnya ya. Jadi ada etiketnya, misalnya sputumnya punya siapa, ini ID-nya ya, identitasnya, etiket ini perlu. Kemudian bengkok, kemudian handspoon, ini kasa ya, kasa sebenarnya nggak perlu. Tisu, kemudian handspoon tetap ya. Walaupun teknik batuk efektif ini prinsipnya bersih, tetap apapun prosedurnya kita tetap menggunakan handspoon, ingat ya. Apalagi yang ada kaitannya dengan ini sputum ya, kita tidak tahu. Gangguan saluran pernafasan salah satunya yang penyakit menular adalah TB atau tuberkulosis, TBC. Nah, itu kan penularannya melalui droplet, melalui udara, melalui percikan udara. Jadi ketika bersin, batuk, memang adabnya orang batuk, orang bersin itu kan harus ditutup ya. Apalagi dengan kasus-kasus penyakit tertentu, sehingga memang kalau sekarang wajib masker harus ya. Kalau sebelumnya tidak ada corona, tentunya kalau kita batuk atau bersin memang wajib ditutup supaya tidak kemana-mana ya. Salah satunya menghindari itu. Kemudian kalau untuk nafas dalam, nanti kita hanya mengajarkan ya. Jadi dengan posisi telentang boleh, kalau dia mengalami sesak nafas berarti dengan posisi semipolar. Tapi kalau dia tidak terlalu sesak, berarti posisi supinasi biasa. Supinasi itu telentang ya. Dengan telentang kemudian kita bimbing
ya. Jadi ada guidance-nya dengan bimbingan hitungan 1, 2, 3. Jadi 1 tarik nafas, 2 tarik nafas juga, 3 tarik nafas. Nah yang ketiga kali nanti untuk batuk efektifnya itu dengan tekanan abdominal. Jadi begitu yang ketiga tarik nafas, kemudian jadi bukan di sini tetapi menggunakan tekanan perut ya supaya bisa keluar. Kalau di sini kan beda sama ketika persalinan terpimpin, orang mengejan, orang mau melahirkan itu mengejan tekanannya itu di perut bukan di leher. Kalau mengejannya di leher yang ada capek, lemes, nanti nggak bisa mengeluarkan babynya. Tetapi kalau tekanannya menggunakan tekanan perut itu pasti ada kekuatan untuk mendorong bisa keluar. Sama halnya dengan teknik batuk efektif. Jadi menggunakan otot-otot abdominal ya. Salah satunya adalah otot rectus abdominis atau musculus rectus abdominis ya. Jadi itu nama bahasa anatominya. Jadi kekuatan otot-otot yang ada di perut sehingga kita bisa naikkan ke toraks, kemudian bisa mengeluarkan sekretnya ya. Jadi itu secara prosedurnya seperti itu. Nanti akan saya praktekkan. Jadi simple. Jadi nanti bisa sambil praktek, sambil saya tunggu juga. Nanti silahkan mencoba berlatih gitu ya. Kemarin jadi berlatih mandiri apa enggak? Ya, jadi. Jadi sebaiknya kalau memang ada waktu gunakan untuk berlatih mandiri ya, minimal 1 kali. Karena kalau hanya dengan melihat yang namanya pembelajaran itu memang susah. Oh gampang kok gitu ya. Karena melihat, karena tidak melakukan. Pakai handspoon aja melihat oh gampang kok. Ternyata nggak handspoon kalau nggak biasa pun itu nanti jadi Salome. Tahu ya Salome? Ya 1 lubang rame-rame kan. Pecinta Luna. Kan 5 jari nanti yang 2 masuk sini, yang 2 masuk sini ya kan nggak boleh. Nah, cuci tangan juga begitu, cuci tangan gampang, cuci tangan 6 langkah. Tapi kalau hanya melihat saja, semua kalau melihat itu gampang. Ketika melakukan pasti ada 1 atau 2 yang mengalami kesulitan ya. Saya sendiri juga begitu, kalau tidak dibiasakan juga begitu. Jadi jangan dikira ketika misalnya kita mau masuk kelas itu tidak belajar dulu, karena ilmu itu kan terus berkembang ya. Jadi kita kadang baca jurnalnya, apanya gitu harus selalu begitu. Apalagi sekarang sudah smartphone semua ya, sudah handphonenya pintar-pintar semua, Mbak Google 24 jam ready untuk ditanya apapun. Jadi pergunakan untuk itu ya. Jadi jangan nonton drakor terus atau ikatan cinta ya. Terus nonton film bolehlah sekali ya, karena untuk refresh tidak masalah, tapi gunakan Androidnya itu untuk hal-hal yang positif ya. Latihan dari sekarang untuk telusur jurnal, dibiasakan telusur jurnal ya. Oh misalnya diajarin teknik batuk efektif, kita searching oh jurnalnya apa gitu ya, karena kan banyak sekali riset-riset atau penelitian yang bisa dijadikan acuan untuk pembelajaran kita bersama. Karena pembelajaran ilmiah itu memang harus ada dasarnya ya, penelitian. Mungkin nanti pada saat tingkat 1 atau tingkat 2 biasanya ada beberapa mahasiswa yang kita libatkan baik di dalam kegiatan pengabdian kepada masyarakat maupun penelitian. Jadi biasanya yang dijalin itu per PA ya, per pembimbing akademik, supaya tidak mengganggu itu. Misalnya saya PA-nya siapa, biasanya kadang-kadang saya libatkan, Mbak besok ikut ya pengabdian, kayak Sabtu kemarin saya baru aja melaksanakan pengabdian juga di TK itu untuk deteksi perkembangan pada anak ya. Kita bawa mahasiswa kita 2 untuk dilibatkan gitu ya. Jadi ada kegiatan-kegiatan, kalau misalnya nanti diminta dosen untuk kegiatan apa, silakan ikut aja ya. Jadi nggak masalah, nggak perlu takut, bila perlu malah rame-rame gitu ya. Jadi nanti bisa berbagi pengalaman gitu ya. Oke baik, prof siapa?
kalau ngomong sama ini nanti saya jadi monolog ya. Tapi kalau nanti akan diajarkan juga itu proses ambulasi bagaimana kita menolong dengan 2 perawat, menolong pasien dengan 2 perawat, menolong pasien atau memindahkan pasien dengan 1 perawat, memindahkan pasien dengan 2 perawat. Nah itu salah satunya tadi yang dilakukan ya, sama berdua memindahkan pasien dengan 2 perawat. Makanya tidak boleh posisinya bersilangan, jadi harus sejajar begini. Jadi di sini semua, di sana semua. Kalau di sini satu, di sini satu. Ya, ini secara sudah di-download ya. Kalau download sambil disimak nggak apa-apa. Di situ kalau fase orientasi pokoknya kita harus perkenalan, kontrak waktu, tujuan, prosedur, ya, menyiapkan alat, menyiapkan pasien juga, ya. Kemudian nanti fase kerjanya cuci tangan, tetap pakai sarung tangan, kemudian fleksikan lutut klien untuk merelaksasikan otot abdomen, ya. Kemudian tempatkan 1 atau 2 tangan pada abdomen fase terminasi. Berarti di sini, ya. Kemudian tarik nafas melalui hidung, mulut, kemudian hitung sampai 3 kali selama inspirasi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 157. Nah, itu untuk. Nah, kalau yang disebut partial breathing pada saat inspirasi atau ekspirasi, nanti posisi bibirnya agak mencucu. Jadi pada saat menghembuskan, ya, jadi posisi bibirnya agak mencucu ke depan, ya. Kemudian melepas sarung tangan. Jadi kalau untuk nafas dalamnya tekniknya simpel ya, nanti dilanjutkan dengan teknik efektifnya. Tadi melalui tekanan abdominal, kemudian kita batukkan. Ya. Aku tahu. Selamat pagi Mas Satria. Perkenalkan, nama saya Siti Haryani dari Surabaya. Untuk pagi ini saya berdinas dari jam 7 sampai jam 2 siang, ya, di ruangan ini. Kedatangan saya ke sini, saya akan membantu Mas Satria untuk melakukan teknik nafas dalam, ya. Karena berdasarkan pengkajian, Mas Satria kemarin sempat mengalami sesak nafas, juga sekarang juga masih ada keluhan sesak nafas ya Mas ya. Ya, tadi frekuensinya saya hitung masih 24 kali per menit ya. Jadi nanti akan saya bantu untuk menggunakan teknik nafas dalam supaya udara yang masuk ke dalam paru-paru itu bisa menjadi maksimal. Ya. Baik, apakah Mas Satria sudah siap? Siap. Kalau siap, nanti saya minta waktu sebentar untuk menyiapkan alat dan cuci tangan. Ya. Dilepas. Kalau tingginya nggak bisa dilepas ya maaf ya. Kan kita bisa dilepas. Nggak tahu aja, kuis ini video. Otot perut, ya, sambil menghitung dalam hati 1, 2, 3 tarik nafas, 1, 2, 3 tarik nafas. Nah, sudah lumayan. Ya, beda nggak? Beda. Beda toh. Kalau tadi jangan dipraktekkan lagi deh. Yang tadi pertama dulu. Kalau saya Ya. tahu bedanya ya. Tahu. Nah, saya kemarin betul-betul jadi mempraktekkan teknik batuk efektif ini dan keluar 2 sekutumnya yang sangat kental seperti bubur kanji, yang seperti lem itu. Luar biasa ya. Jadi COVID ini memang nggak ada tau yang kemarin, alhamdulillah nggak ada ya. Alhamdulillah. Kalau saya berkontribusi terhadap COVID ya. Jadi kebetulan saya karena sehati sama suami saya, jadi saya kena, suami saya juga kena. Ya, jadi
Jadi katanya itu membuktikan kalau setia enggak, kalau satu COVID pasti suaminya juga COVID, atau suaminya COVID istrinya pasti COVID. Kalau hanya salah satu malah curiga, jangan-jangan ini istrinya nggak pernah deketan sama suaminya, nah gitu ya. Enggak, itu intermezzo aja. Ya, jadi kebetulan saya dulu yang kena, kemudian 4 hari berikutnya suami saya yang kena juga sama-sama COVID. Akhirnya yang awalnya kamarnya dipisah, sudah tak di kamar atas ya, di bawah dulu sama anak-anak. Kebetulan anak-anak negatif semua. Saya alhamdulillahnya kok anak-anak juga nggak kena, jadi hanya saya sama suami saya. Saya mengungsi dulu ke kamar atas, kemudian 3 hari kemudian suami saya cek ternyata positif juga. Akhirnya ya udah, yang tadinya pisah kamar sekarang kita satu kamar yuk. Kenanya habis dari mana, Bu? Ya, Kenanya habis dari mana? kenanya kemungkinan karena kan saya tinggalnya di kampung ya, bukan di perumahan. Kalau di kampung itu kan kontrol sosialnya lebih tinggi ya, betul ya. Gak pernah kumpul-kumpul nanti dirasani tomboli. Betul enggak? Gak pernah ikut kegiatan nanti juga akan jadi bahan pembicaraan. Itu sudah karakter dari, artinya kalau memang di